بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. E de ti koreksion ki nou bizin fer parmi bann musalli, sertin de erer. Premie erer, sertin bann frer, vedir pe met nou okouran, dan boukou bann masjid, bann musalli pe kontign gard lespas ant zot. Savedir, Covid inn fini. Sa sitiasion kot la, medikalman parlan, siantifikman parlan, ti ena enn rezon pou gard distans 2 met. Kifer ti ena rezon 2 met? Setadir kan dimoun terne, kan dimoun terne, sa ti bann partikil la, li al ziska enn longer 2 met. Alor, akoz sa ki bann medsin, nou, nou pa medsin nou, nou jahil kote medsinn. Alor, bann ki spesialis kote medsinn, ti, vedir kom prekosion, gard enn distans de 2 met. Me zordi pena Covid. Linflienza, li form parti dan nou realite Lil Moris. Alor, donk, linflienza, tou dimoun gagn linflienza. E kifer bann musalli pe gard distans, se enn kiksoz ki haram, travay shaytan. E enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn pinision. لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. Vedir ki sa li amenn diverzans dan nou leker. Sa pratik ki sertin bann dimoun, par mank de konesans, par lignorans, ki zot pe pratike la, pa gagn drwa. Dan salat, nou bizin koste zepol kont zepol, nou napa kit distans. Selwi ki trouve ki non, li pou infekte, li fer namaz lakaz. Li pa vinn kas lalwa Allah dan lakaz Allah. Kan ou debout dan saf, ou bizin debout koste, zepol kont zepol. Alor, pena okenn rezon ki zistifie islamikman, oubien dan okenn fason pou ki nou fer dapre nou lespri, nou kit distans. Sakenn pe kit enn lespas, shaytan pe rant nou. Akoz samem ki ena boukou problem ant musalli, ki vedir ke shaytan rant ant dan sa bann fant la, pe asiz ar ou dan salat, e ou dapre ou lespri, met lespri dan din. Alor donk, fer atansion, sa kiksoz la, li totalman defandi. Alor donk, nou espere ki bann frer pa fer zot lespri, vedir teti, oubien larogans pran zot, zot dir, "Non, me mwa, mo pou fer koumsa." Li sinp sa. Si ou pou fer koumsa, ou pa vinn masjid, parski ou pe vinn kas jamaat. Si ou pou obzerv Allah so lalwa, ou vinn masjid. Parski lakaz Allah ena kondision. Ena kondision ki ou bizin respekte. Alor donk, kan ou vinn dan lakaz Allah, kan ou pe fer enn jamaat, ou bizin koste avek ou frer. Sa se premie kiksoz. Nou pas enn lapel tou bann frer, bann dimoun ki pa la, parski laplipar, tou dimoun konn din, zot pa la zot. Me selman pou fer gaf, lerla zot fer gaf. Tou sorti, tou sorti pou ale. Tou savan, savan ki konn zero. Lerla kan zot vinn masjid, kan zot fer erer, kan ou rapel zot alor, zot koumans eksite. Alor donk, bizin fer bann frer la konpran, sinp sa, dir enn zafer. Jamaat koumsa, si ou pa kapav fer ou namaz lakaz. Tou sinpleman, ni ou gagn lamerdman zot, ni zot gagn lamerdman nou. Alor donk, sa se premie kiksoz ki nou bizin pran kont, lalwa Allah, Islam se Islam, lalwa Islam se enn sel kiksoz, nou pa invante dan lalwa Islam. Deziem erer ki nou pe remarke, se ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إنما جعل الإمام ليؤتم به." Inn met imam pou ki par deryer swiv imam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنما جعل الإمام ليؤتم به." Finn met imam pou par deryer swiv. "فلا تختلفوا عليه." Alor, fodre pa ki nou diverze avek nou imam dan salat. Ki vedir nou diverze? Vedir nou pa depas imam dan salat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "فإذا صلى قياما فصلوا قياما." Kan imam pe fer salat debou, fer salat debou. "فإذا صلى جالسا", kan imam, si li malad, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti malad, li ti fer salat asize, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فصلوا قعودا أجمعون." Alor zot tou par deryer fer salat asize. Ki vedir nou bizin swiv imam. Sa ki pe arive, imam, boukou dimoun, imam pa ankor fer deziem salam, musalli fini fer deziem salam. "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Imam pou dir, "Wa assalam", li ankor dir "Assalam", dimoun fini fer salam. Me nou pa gagn drwa sorti dan namaz avan imam, kouma nou fer sa? Kan nou sorti dan namaz avan imam, erezman ki sa deziem salam la sounna, sinon pa ou namaz kase. Me la, li pa enn zafer sinp, malgre sa, seki ou pe kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, fer atansion, napa fer salam avan imam, napa devans imam. Sa enn kiksoz ki defandi, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Savedir, nou atann kan imam pe bes dan, vedir dan roukou, atann mem lamwatie segonn. Kan li pe al dan sijda, atann lamwatie segonn, les li ale avan. Kan li pe fer salam, atann, pa fer salam avan imam. Sa se de kiksoz ki nou ti pou kontan, vedir, bann frer, bann ser, pran kont, inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, donn nou lakonesans. Azordi, bann aksion ki kas wazou. Bann aksion ki kas wazou. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn met bann bien tigit kiksoz ki, selman boukou dimoun pa kone. Bann kiksoz ki kas wazou. Ena kiksoz ki nou deza kone. Se, par exanp, enn dimoun, li al fer so bezwin. Al fer so bezwin, li al irine, oubien li al gran tour. Sa se de kiksoz ki kas wazou. Si enn dimoun, li pe gagn anvi al fer so bezwin, alor, dimoman ki li al irine, so wazou kase. Dimoman ki li al gran tour, so wazou kase. Enn dimoun, li larg divan, so wazou kase. Enn dimoun, li dormi, so wazou kase. Enn dimoun, li dormi, so wazou kase. Sa se kat kiksoz ki pena okenn diverzans ant bann savan. Kan enn dimoun, li dormi, so wazou, dormi vedir pe inport ki pozision, savedir ou dormi, ou nepli mem kone ki'nn arive. Sa se dormi. Alor, ena bann savan, zot fer bann explikasion, kan enn dimoun li asize, vedir so wazou pa kase si li'nn dormi, oubien si li'nn apiye, li'nn dormi. Me, anfet, bann savan la pe explike, savedir, kan ou dormi asize, normalman, ou pa dormi 100%, ou ankor ena enn konsians. Savedir, akoz sa ki zot dir, kan asize, ou ferm ou lizie, ou wazou pa kase. Me kan nou get li bien, ena dimoun, non, li kapav asize, li dormi, li ronfle tou. Savedir, sa kalite dormi la, be sa wazou pou kase. Si enn dimoun, li pe asize, li pe ronfle, li kapav tonbe, li devire tou. Me kouma ou kapav dir so wazou pa kase? Li pa la mem, li, ou pe riy li, ou pe mok li, ou pe riy de so figir, li pa kone. Alor, donk, ninport ki dimoun ki li'nn ariv dan enn staz kot li'nn ferm so lizie, li'nn perdi, li pa kone mem kot li ete, li'nn dormi, alor sa se enn kiksoz ki kas wazou. Kler? Sa kat kiksoz la, li kas wazou. Alor, ena sertenn lezot kiksoz ankor ki nou bizin pran prekosion. E kan enn dimoun al oumra, al hajj, souvan defwa bann Morisien dir, "Ey, laviann samo, mo anvi goute laviann samo." Savedir, kan li manz laviann samo, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis la kler, kan enn sahabi ti dir, "Ya Rasoulullah, أأتوضأ من لحوم الغنم؟" Eski kan mo fini manz laser, vedir agno, eski mo bizin fer wazou? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن شئت فتوضأ." Si to anvi, fer wazou. "إن شئت لم تتوضأ." Si to pa anvi, pa fer. Lerla sahabi la dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, أأتوضأ من لحوم الإبل؟" Eski kan mo fini manz laser samo, mo bizin fer wazou? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "نعم, wi, فتوضأ, fer wazou." Savedir, kan enn dimoun manz laviann samo, li bizin refer wazou. Savedir so wazou kase. Nou ena enn dernie kiksoz ki inportan, se konsernan tous nou lekor, nou parti prive anba. Ke se swa enn madam oubien enn misie. Enn madam, li tous so lekor anba, oubien enn misie, li tous so lekor anba, oubien enn madam tous so lekor anba. Misie tous so prop lekor, enn madam tous so prop lekor. Alor, lor la osi, ena bann diverzans, me selman sa bann diverzans, li sitan, vedir, difisil, nou dir, fer atansion avek sa. Savedir, si enn dimoun, li, volonterman, li finn pran so lame, li poz lor so lekor, pou pa kone ki rezon li fer sa, alor, meyer li fer wazou. Meyer li fer wazou, pou nou pa rant dan bann konfizion. Savedir, si enn dimoun, li pe saldebin, li pe swiy li, enn kout so lame inn flit avek so lekor, sa pena okenn problem. Me si enn dimoun, pa kone ki rezon, pou enn rezon zistifie oubien pa zistifie, li trap so parti prive, alor la, vedir akoz sa li tro konsekan. Vedir, li poz so lame oubien ki li pe trafike, alor la, so wazou, vedir li bizin, kom prekosion, preferab li refer so wazou. Ena de sitiasion kot si nou larg divan, oubien lirinn inn sorti, nou pena pou fer wazou. Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Allah pa'nn met okenn, vedir, kontrariete, kontrint, plito dan larelizion. Kan enn kiksoz li vinn enn difikilte pou nou, sertin bann lalwa li vinn fleksib, li vinn, vedir, fasil pou nou. Parey koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Yassiru wa la tu'assiru." Fasilit dimoun, pa donn difikilte. Kan ena sertin problem, parey kouma enn dimoun li pa kapav fer namaz debou, li fer asize, si li pa kapav asize, li alonze, kan ou pa kapav gard roza, ou tir fidya, Allah subhanahu wa ta'ala, li, vedir, alez sertin bann lobligasion ki ena lor nou. Ena bann dimoun, zot gagn lirinn degoute. Savedir, laplipar bann zom, sirtou, zot gagn sa problem. Savedir, kan zot fini al twalet, kan zot fini met zot linz, kouma zot asize pou fer wazou, par lexanp, kouma zot asize pou fer wazou, zot santi lirinn degoute. Premie kiksoz, kan enn dimoun li gagn sa, li bizin fer atansion, parski shaytan, parfwa, li fer waswasa. Shaytan, li kre bann sitiasion pou manz, pou nwir ou lasante. Alor, premie kiksoz, ou bizin al verifie avan, eski vremem sa? Si ou'nn al verifie, enn kout ou pa trouv nanye. Enn lot kout ou regagn sa, ankor ou pa trouv nanye. Ki vedir sa? Shaytan. Shaytan ki pe met sa dan ou latet. Me si ou'nn resanti ki lirinn inn degoute, ou'nn ale, ou finn vreman, ou'nn re al dan twalet, ou'nn trouv lirinn inn degoute. Normal, ou lav ou parti prive, ou lav sa plas kot inn gagn lirinn. Deziem kout osi parey. Si sa inn vinn enn kiksoz otomatik, kouma ou irine, kan ou sorti apre 2, 3 met ou marse, ou resanti degoute. Oubien kouma ou asize, ou resanti degoute. Si sa inn vinn toultan li koumsa, kouma ou fer, ou kouma ou irine, li pou degoute par laswit. Savedir la ou dan kategori dimoun malad. Ou dan kategori dimoun malad. Parey koumsa mem, enn dimoun kan li larg divan, "Man ahdatha falyatawadda", Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn larg divan, ki li fer wazou. Alor, normal, kan ou larg divan, fer wazou. Me si enn dimoun, li pena kontrol lor so lekor, pena ler divan sorti. Pena ler divan sorti. Li pa anvi divan sorti. Fini fer wazou, kouma li marse, divan sorti. Li reale, divan sorti. Alor, li dan kategori bann dimoun malad. Savedir bann dimoun ki li pena kontrol lor so lirinn degoute. Ninport ki ler, kouma li fini fer so bezwin, li sorti, li marse, lirinn degoute, oubien pena ler, li larg gaz, sa de dimoun la, zot pa bizin refer wazou. Zot pa bizin refer wazou. Enn sel wazou sifi. Parski ou imazinn ou enn dimoun dan freser, oubien lapli pe tonbe, so linz, sa kou li bizin al lav li, mouye, li res ar mouye, be Islam pa'nn montre nou, vedir sa kalite tortir la. Pa'nn donn nou sa kalite difikilte la. So linz res mouye, li pe bizin re al lave, revini, li bizin rekas lamaz, be ena boukou dimoun, sitan shaytan inn anbet zot, zot pa vinn masjid. Parski zot gagn difikilte. Alor, donk, sa bann dimoun ki zot lirinn degoute la, oubien zot larg divan san kontrol, alor, zot pena pou fer souvan wazou. Enn sel wazou sifi, meyer zot atann azan done avan. Kan azan fini done, ninport ki swalat, savedir zot pa servi mem wazou. Savedir si zot fer wazou Zohar e inn ariv ler Asar, zot al fer, kan azan done, zot fer zot bezwin. Kan azan done, zot fer zot bezwin, lerla zot fer zot wazou. Zot sorti dan zot lakaz oubien dan masjid, azan inn done, zot al twalet, zot fer zot bezwin, apre zot fer wazou, la, mem si lirinn degoute, pena problem. Zot fer namaz dan sa leta la mem. Parey koumsa mem, enn dimoun ki larg divan. Si enn dimoun li abitie larg divan, souvan, ariv ler azan, li fini ekout azan, li al fer so wazou, e kouma li fini fer wazou, si anplas li reg larg divan, pena problem. Ret, vini fer bismillah, vinn fer ou swalat trankil. Me sel prekosion pou bann ki, vedir, lirinn degoute, ena enn gout, ena zis li fer imidite lor so parti prive. Ena zot kapav de trwa gout, ena bann dimoun ki aze, la, vedir plizier gout degoute. Sak dimoun bizin pran so prekosion dapre so sitiasion. Bann dimoun ki lirinn degout boukou, li ena de opsion. Swa li pa vinn masjid, parski li pou sal moket. Si plizier gout pe degoute, so linz pa pou kapav, vedir, absorb sa kantite lirinn. pou gagn, lor moket pa gagn drwa, nou pa gagn drwa sal lakaz Allah. Swa ki li res lakaz, li fer so swalat, swa li met enn kous. Swa li met enn kous, parski plizier gout, li pou fane definitivman dan lor moket. E moket, se pa enn kiksoz ki ou pou trouv li, finalman, nou pou al fer swalat dan plas kot pa gagn drwa, nou swalat pa pou konte. Me si enn dimoun, li gagn lirinn degoute, enn gout, oubien enn zafer sinp, imid, imid, sinp sa, li pran enn tissue, li met, vedir, li anvlop so lekor anba, oubien li met dan so, vedir, souvetman, lerla, si arive, linn degoute osi, li absorbe dan sa tissue la, lerla kan li retourn so lakaz, li tir tissue la, li zete. Li tir tissue la, li zete e li lav sa plas kot, vedir, lor so lekor, inn gagn sa lirinn la, li lav sa bout la. Koumsa, li pa met li osi dan difikilte. Alor, donk, sa se de kategori, enn ki kapav li degoute an grann parti, ou pa servi ou lespri, parski ena dimoun, li persiste, li vinn masjid. Lerla, li sal lakaz masjid, sa ou pou gagn pinision avek Allah. Parski tre danzere ki ou vini, ou les lirinn degoute dan bann plas, ena dimoun fer sijda, enn, vedir, izienn, deziem, sa plas la, namaz la pa pou konte. Sa dimoun ki fer namaz dan sa plas ki lirinn tonbe la, namaz pa pou konte. Alor, fer atansion, pa fer teti, swa ou met enn kous, bann dimoun ki sa pe degout, vedir dan enn fason tro egzazere, oubien ou, vedir ou fer swalat lakaz, pou ki nou pa fer mank respe lakaz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se sertin bann kiksoz ki kas wazou. Ena kit kestion lor la? Ale. Dernie kiksoz ki nou pou koze lor maladi doutans, ki nou apel sa an arab ash-shakk, marad ash-shakk. Maladi doutans avek doutans, de kiksoz diferan. Maladi doutans, li telman danzere ki enn dimoun li kapav vinn fou. Ena dimoun kapav vinn fou, li perdi so lespri. Maladi doutans, ki ete sa, li koumans par waswasa. Savedir nou bizin konpran Shaitan. Shaitan kapav fer nou gagn malad. Shaitan li kapav deprogram nou lekor, li, vedir, deranz nou latet. Ena Shaitan li kapav paraliz nou lame, paraliz nou lipie. Si enn dimoun, Shaitan inn blok so lame pandan plizier lane. Apre 5 an, 6 an, fer roukia, be so lame pa pou bien li, so lame fini paralize li, parski inn fini, vedir, fini deranz tou so bann sistem dan so lekor. Alor, parfwa arive, Shaitan ki li fer, li zwe avek ou latet, li kre waswasa dan ou latet, mo namaz inn kase, mo wazou inn kase, mo pe santi lirinn inn sorti, mo pe santi, mo panse mo larg divan. Alor, donk, sa vinn manz ou, vedir latet andan. Ou trouv dimoun la, li fini fer wazou, apre enn ti moman, li refer wazou. Li get, get de kote, trwa kote, dimoun pa pe get li, li refer enn trwaziem wazou. Kifer? Shaitan pe met dan so latet ki li larg divan. Shaitan pe met dan so latet ki, vedir, li pa'nn fer wazou bien. Sa se bann waswasa ki vinn depi Shaitan. Savedir Shaitan fer ou krwar ki ou larg divan. Shaitan fer ou krwar ki lirinn inn sorti. Kan ou gagn sa, dan enn fason normal, enn kout inn gagn sa, ou'nn verifie, pena nanye. Ok. Me si sa pe vinn souvan, kouma ou refini fer wazou, ou regagn sa, vedir sa panse ki ou wazou inn kase la, oubien ou wazou pa'nn fer la, ou bizin fer atansion, pa rant dan sa zwe la, ou bizin ignor li. Nou pa, vedir, les nou vinn prizonie de nou doutans. Tan ki nou pa konfirme nou wazou inn kase, ignor li, pa rant ladan. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun, vedir, finn vinn poz enn kestion, "Ar-rajulu yukhayyalu ilayhi." Savedir, enn dimoun dir, "Mo gagn, vedir, linpresion ki mo'nn larg divan." Savedir, sa pe vinn fatig li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non, non, pa sorti, pa kas to swalat." Savedir, sa linpresion ki to gagne la, ki to pe gagn sa souvan, pa kas to swalat. Tan ki to pa tann enn son, oubien to pa santi kiksoz. Parski sa se konfirmasion ki to'nn larg divan. Swa enn son, swa enn loder. Tan ki to pa'nn santi nanye, tan ki to pa'nn tann nanye, fer sanse to pa'nn larg divan. Savedir pa rant dan sa zwe. Parski ena boukou dimoun, kan li met dan so latet ki so wazou inn kase, pou nanye. Li donn limem difikilte, lerla pou ariv enn nivo kot ou vinn enn dimoun malad, kot personelman mo'nn trouv dimoun. Ti ena enn madam, enn maulana dan Lenor, so madam, vedir ki ti gagn, so ser plito ti gagn sa problem la, li begne depi Fajar ziska 10 er. Li pa kapav sorti dan saldebin. Li pa kapav sorti dan saldebin, li dir, non, so ghusl pa bon la, so ghusl pa bon la, li pa'nn lav tel plas, li pa'nn lav tel plas, Fajar ziska 10 er. Mo konn enn frer sorti Langleter, ti vinn, vedir Moris an vakans, li fer wazou Asar ziska Magrib. Li fer wazou Asar. Magrib pe rantre, li pa pe fouti terminn so wazou. Sa se ou vinn prizonie de sa shaytan. Shaytan la anpes ou. Ena dimoun, li fini fer takbir, li refer takbir, li refer takbir, li refer so namaz. Li pa pe kone ki li fer, ziska finalman li aret. Lobzektif shaytan, se ou aret fer namaz, ou aret fer ibadat. Savedir, kan enn dimoun li pe gagn sa linpresion ki so wazou inn kase, komansman li verifie. Si vre, vre. Me si li'nn trouve non, zis enn doutans sa, li aret lamem. Tank li pa konfirme, li aret lamem, li pena pou fatig li, li pena pou a sak fwa al verifie. Les trankil, non, non, sa enn doutans sa. Pa rant dan sa zwe la. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, tank to pa konfirm nanye, par loder oubien par son, res dan to salat, napa kas to salat. Vwala nou premie leson. Avek bann ti lezot detay, si ou ena kit kestion, ou kapav poze pli tar. Demin, inshallah, nou pou koz lor tayammum. Tayammum, se enn lot fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, pou ki, si nou pa kapav fer wazou, par exanp, oubien pou enn rezon, nou kapav fer tayammum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.